Шьыжьнаҵы Аԥсуа телехәаԥшра аколлектив иаднакылоит адныҳәаларақәа. Амилаҭтә телехәаԥшра 45 шықәса аефир аҿы аҟазаара уи жәаҳәарада хҭыс дууп. Ателехәаԥшра знысыз амҩа иацын акыр ауадаҩрақәа, аџьабаа, аха жәаҳәарада уигьы иацын арҿиаратә гәахәареи агәырӷьареи. Аиубилеи азгәаҭара аиҿкаара аус хыркәшоуп. Аныҳәатә еилатәара мҩаԥгахоит Аҟәа асасааирҭатә комплекс «Страна души» абанкеттә зал аҟны. Ну, ҳҽазыҟаҵара убыс имҩаԥысуеит, иахьа, нас, абра ишыжәбо еиԥш, ара баннерк ҳаргылеит, нас, ателехәаԥшра иубилеи иадҳәало, ара музеик аҳасабала иацәыргақәҵ еиԥш, нас, ажәытә камера заарыгӡа, ажәытә кассетақәа, абарҭқәа VHS ҳәа зышьҭоу, абарҭ зегьы, нас, иахьа асасцәа иаҳзааиуа ирбарц азыҳәаны, абри аҩыза алшара роуеит, нас инаԥшы-ааԥшны, нас аус зуаз, аԥхьа аус зларуаз амыругақәа, видеокамера аума, иара убыс нас дасу иара иҵанакуа ибартә, нас рфотографиақәа ҭырхыртә еиԥш абри аҩыза алшара рымоуп. Официалтә хәҭа анынҵәалак ашьҭахь ара нас иҳамоуп аконцерттә программа, нас еиуеиԥшым, нас узырлахҿыхуа аекран ала, аекран ықәыргыланы иҳамоуп, аекран ала нас ҳаԥсҭазаара, ҳаҩныҵҟатәи аԥсҭазаара азырбо акадрқәа нас цәырганы абра нас идҳарбоит. Аԥсуа телехәаԥшра аиубилеи амш аҽынгьы аколлектив аусура аанкылам, аредакциақәа зегьы аус шыруц ируеит. Иахьа ҳара ҳзыҳәан иубилеитә ныҳәан ишыҟоугьы, жәаҳәарада аредакциақәа зегь аус руеит, ажәабжьқәа рредакциа, атематикцәа, шьыжьбзиаа, убас егьырҭгьы. Ҳара ажәабжьқәа азҳархиоит аефир, иахьа шныҳәоугьы, иахьа жәаҳәарада иҳамоуп аныҳәатә еиԥылара, аныҳәатә хәылԥазы, уаҟа ҳарзыԥшуп асасцәа дуқәа, зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәоит, даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит, иҳадысныҳәалоит ателехәаԥшрамш. Иахьатәи аамҭазы Аԥсуа телехәаԥшра астудиақәа рҟны имҩаԥгоуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, еиқәыршәоуп атехникатә маругақәа рыла. Ҳаԥхьаҟа ателехәаԥшра арҿиаратә мҽхакы аҽарҭбаартә еиԥш аҭагылазаашьақәа раԥҵара иаҿуп. Алика Ҭарԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.